Поисково-спасательная группа входит в состав экипажа поисково-спасательного обеспечения. Предназначение нашей группы — оказать помощь в случае нештатной ситуации. Далее мы действуем. Kementerian Pertahanan Rusia merilis sebuah pernyataan mengenai kekuatan pasukannya, di mana spesialis kelompok pencarian dan penyelamatan BKC telah melakukan lebih dari 50 misi sejak awal Maret 2024. Hal itu diungkapkan dalam sebuah unggahan resmi akun @moderasia di Telegram, Senin 25 Maret 2024. Sebuah video yang memamerkan bagaimana cara kerja mereka dengan menggunakan helikopter tempur, serta menyatakan semua tugas yang diberikan pada kelompok ini telah terselesaikan seluruhnya. Unit ini diketahui memiliki tugas untuk terus memantau area pertempuran. Lebih lanjut, jika terjadi keadaan darurat, satuan kelompok ini siap mengevakuasi dan menyelamatkan prajuritnya, lalu mengangkut pasukan mereka ke tempat yang aman atau ke tempat pelayanan medis. Unggahan ini telah dilihat ribuan orang dan meninggalkan berbagai reaksi dari warganet. Поисково-спасательная группа входит в состав экипажа поисково-спасательного обеспечения. Предназначение нашей группы — оказать помощь в случае нештатной ситуации. Далее мы действуем, подсаживаемся к месту крушения, которое занимает оборону при эвакуации летного состава. Далее убываем на место постоянной дислокации. Если нужно, оказываем первую медицинскую помощь. Задача выполнена на оценку отлично, без происшествий. Вертолет вернулся на точку базирования. Личный состав готовится к выполнению дальнейших задач. Чего можно пожелать нашим ребятам при выполнении специальной военной операции? Удачи, здоровья, терпения. Все знают, что их ждут дома семьи, жены, дети, родители. За Россию, за Кубань. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.